sini ada rumah ya, survival rumah. Jadi kita main buat survive. Langsung aja kita keluarin rumahnya. Saya sudah buat kemarin ini dengan susah ya. Ya ini bukan buat sombong ya. Ada gold di sini untuk menyimpan harta kekayaan kita di sini. Nanti ini juga udah ada benda terkutuknya juga ya pastinya. Di sini kita membangun semuanya dari slab. Slab lagi kan. Kita main-main kan. Ya, kalian bisa melihat keanehan kalau kalian melihat atas ini. Ya, kalian sadar? Betul sekali. Ini hanya memakai table. Of course itu table. Tangganya table. Tapi ini nih kita lagi buat ya. Jadi kita lagi membuat suatu lagi di sini project buat wood. Jadi kita itu tuh kalau ada satu ruangan kayak gini. Nah, tapi gold kita kurang jadi kita sebelum semua itu ini kita hapus. Nah, di situ kita buat lagi nih. Hati-hati guys kalau makan hapus-hapusan gini, kadang bisa semuanya hancur guys. Kayaknya ada orang asing di sini. Tidak tahu dia ngapain. Padahal ini foodnya saya. Oh, ya aku tahu ini. Itu pakai decoration dulu. Bukan ya. Decoration bukan spesial. Spesialan ini. Jangan di sini, Turutnya kita taruh di sini. Nah, tuh dia. Aku tahu yang paling bagus itu di mana? Nggak di situ, tapi di sini, men. Jeng. Duduk. Siap belum? Nih, langsung aja lawan si Bobby. Biasa kalau kita apa? Wow. Yoi, kita cepet banget main kayak cheater. Shell activity-nya ini gak bisa diselesain ya nih. Karena benda terkutuk aja nih. Tidak. Orang. Wah, cepet banget tuh orang ya kan. Oke. Serius. Kita langsung aja pakai loot. Last meeting ini. Sekarang itu kita langsung aja membung semua guild kita. Jadi ini nih semuanya buat fun ya. Sebenarnya nggak pakai ini. Sebenarnya kita itu pakai yang ini nih. Kayak yang spesial kita cari lihat. Roket doang. Tapi roket itu waktu itu kita buat ngilang dia. Kita hancurin dah nih, nggak pakai roket akhirnya. Kita pakai apa ya namanya? Boot control. Biasanya satu nih, udah. Tapi boot control itu banget kan buatnya. Udah lah ya, kita langsung aja mari kita kucuk. Oh my god, ini kapalnya lama banget. Saya pernah menang juga sih pakai kapal ini. Ini kapal terlalu pengen. What is that guys?
kita masukin dulu, kalian masukin. Ini cuma buat survive-nya ya, yang palsunya. Tapi ini saya rasanya seru aja. Kalau ya main yang aslinya itu kayak susah banget buatnya gitu. Buatnya susah banget. Ini turretnya sedang ini, dia sedang menembaki. Jadi kita dalam beberapa saat itu tidak akan hancur ya. Tapi sekarang kita matiin dulu karena itu tuh sudah ya hancur ya, betul sekali. Oh my god, saya ngeliatin ini tabelnya ini kayak kayu men. Pasti nanti ada yang terinspirasi buat kayak begini lagi kan, wow banget ngarang. Dan saya sih mikirnya ini nggak akan seperti yang saya kira sih. Jos, ini di bawah ini udah sedikit menghilang nih. 1, 2, 3, 4, 5 ngilang udah di depan. Kalau belakang jangan ditanya guys, baru ya lumayan lah. Kalau belakang sih belum ada yang hancur ya, kayaan di bawah. Oh my godness, kita paling depan guys. Kita bisa sampai mana guys? Tiba-tiba waktunya mencepat guys. Kaget. Oke, kita akan tunggu. Ini kenapa lama banget dah? Banget men. Kita aneh. Kok nggak hancur-hancur sih? Oke, kita mati gitu. Oke, karena nggak ngerti guys, tiba-tiba ya nggak bisa men, diem aja tadi di situ. Oke, kita buat lagi. $1,200 duit kita guys. Oke, kita tambahin ini lagi kali ya. Tambahin ini soalnya kita kan sudah oke 0 dari 0. Oke, ya udah kita langsung aja tambahin yang ada di belakang ini. Warga botak buat kontrol. Biar melajunya lebih cepat guys. Sebenarnya sih kita mau tambahin lagi ya di sini lah sekalian. Berjejer kayak gini tuh. Cuman di sini. Tabelnya gimana? Oke. Oh my God. Oke. Oh, bisa dirotet. Pantesan mengarahnya kadang aneh-aneh ya. Kita langsung aja
jadi rotate guys, ternyata rotate. Oh kayak gitu ya, ini sekarang saya mengerti. Rotate ini. Apa sih? Musingin aja deh. Nah, oke. Nice, semuanya sudah siap dan saya nggak akan tahu ini secepat apa. Oke, kita save dulu ya. Oke. Mungkin kita tambahin kayak begini kali ya. Kita kasih, oh iya, kekayaan kita dulu guys, kekayaan kita dulu. Kita taruh kekayaan kita dulu ya. Tuh 2 kayak gini. Terus kita kasih plastik 5. 1 2 3 4 5. Dia kurang berapa itu? 1 2 3. 1 2 3. Oke, kita perlu 2 lagi ya. Oh my god, tiba-tiba ada orang. Oke. Aku nggak tahu, tiba-tiba dia kaget aja. Tiba-tiba ada orang sini. Gimana caranya ya? Mungkin dia lewat-lewat kayak gitu yang kecil-kecil itu loh. Mungkin lah ya. Dia kan nggak bisa ngebuild saya, tempat-tempat saya. Oh ya, lupa di shift. Tenang, adalah build, jadi gampang ya. Kita langsung aja mencoba. Itu nggak jalan ya? Mana ngapain ke situ? Itu bukan gelas woy, itu bukan gel. Pokoknya Ana naik tangga itu aja. Yes, naik. Emang sedikit susah sih naik di game ini, soalnya ya tuh kayak gitu men ya. Kok itu buat saya, itu harusnya punya saya. Itu buat saya men, itu buat saya. Kita jangan fokus kekayaan dulu ya, kita fokus ke sini dulu. Jadi pelajarannya adalah kita pakai table. Nice. Nah, biar makin luas ya, luasnya juga ya murah. Oh nice.
bukan murah banget gitu, mahal banget sih, lebih tepatnya sih mahal banget. Nah pas lagi dingin begini, terus itu kita butuh berapa lagi? Nah temen kita kenapa lagi kita oh my god, kita buat ngasal ya, soalnya ini entah kenapa nggak bisa dirotet. Bisa sih kan, oh begitu, oh begitu caranya mama. Sekarang saya mengerti. Sekarang saya mengerti cara buatnya spesial buat kontol. Nah ini baru bener yang kayak gini coy. Kayaknya kalau kayak gini salah deh. Mana tadi tuh? My god guys, susah banget ini buatnya. Spesial. Ini bakal jadi baka nih guys, baka. Apa ini? 1, 2, 3. 1. Ngerti kita harus pakai apa itu yang putih-putih? Why? Ya. Plastik ya. Yeay. Dan ya. Oke, udah 17 menit nih. Ini kita bakal naikin ke sini sampai kita buat banyak banget gitu ya. Kita langsung aja duduk ke sini. Saya sedikit tidak percaya dengan niat, tapi percaya aja men. Kayaknya nggak terlalu cepat sih ya. Kata harusnya ada tanda aktifin gitu. Gak tahu ya. Tapi sih rasanya lebih cepetan dikit gitu. Emang ini kapal berat banget sih. Stranger. Oke. Benar. Ya, error recordingnya.